Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun 'osatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus podeis biri de cumenti totu seu cuncordada eo ca megat de fai frius, ma siguramenti no nc'est abisongiu chi deu si dd'arregodi, poita siguramenti 'osatrus puru seis patendi u' bellu frius. E tandus ita si fait? Sa cosa prus, sa primu cosa chi si fait, antzis primu duas cosas funt, callentai su logu innui seus e poi a si 'estiri beni. E po cussu ci pentzu eu a si 'onai is consillus chi si srebint po no si morri de su frius e po essiri comunque sempri rafinadas e a sa moda. Poita cumenti s'apu nau atra borta puru, immoi ci funt is festas e u' pagheddeddu tocat a si 'estiri beni e a essiri u' pagheddeddu prus elegantis, poita u' modu fintzas de fai festa est cussu. De innui incumentzaus? Cumentzaus oi de u' bellu 'estireddu fatu aposta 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 po custa bella dis de festa e chi est u' trastu chi abarrat u' pagheddeddu eleganti, custu est propriu rafinau, eh custu s'iat a podi veramenti nai rafinau. Est castiai u' tubignu cumenti s'iat a tzerriai, chi est fatu in custus coloris bieis est biancu e nieddu, no sciu chi si scerat poi m'acostu e aici si ddu fatzu biri beni, est totu a cuadriteddus però meda de cussus cuadriteddus biancus funt intrimissius cun cosa dorada e tandu bastat fintzas e sceti custu po ddu fai prus festaiolu eus a nai. In pagas su 'estiri cumenti est fatu, bieis, est totu invecis nieddu. Abarrat nieddu de custa specie de maglina sintetica chi est u' pagheddeddu elasticizada e custu si permitit de insoma de ddu fai arrui mellus. Est foderau a cad'e ananti poita sa parti de palas s'arroba est divressa de cussa de cad'e ananti chi est a tipu lana, bieis, chi abarrat aici etotu elasticizada, deu immoi m'acostu aici podeis biri mellus cumenti est fata sa s'arroba, bieis, cumenti portat totu custu scuadritus chi portant spigaduras giai color'e oru, nci nd'at chi dda portant prus manna e prus e prus pitica. E tandus abarrat unu trastixeddu, insoma, bellu eleganti. Poi innoi, bieis, innoi in su sintzu portat custa cosa totu fata a piegas chi est de de peddi sintetica, no est peddi de diaveras, est peddi sintetica e e custu apuntu si permitit, fintzas chi una est animalista non no agradessit de portai in pitzus arroba fata cun animalis mortus e tandu custa puru si podit portai. Deu s'ammostu u' pagheddeddu de totus poita depu abarrai atentas a is gustus de chini m'ascurtat. Tandus custu 'estiri est meda ma meda bellixeddu. Cumenti de tipu de 'estiri, castiai bieis portat unu bellu oru, cumenti tipu de 'estiri e de modellu, cumenti est tallau, arregodat u' pagheddeddu is bestiris anni sessanta cumenti si portant a primu e bieis abarrat a mesu longhesa, deu seu bascitedda, però arribat a metadi de camba, prus o mancu, i est sbraciau. Cumenti s'apu nau medas atras bortas, immoi si portat medissimu. E tandu custu est unu 'estiri chi 'osatrus si podeis ponniri in diversus modus. Si podeis ponni sa solita dolce vita niedda asuta, chi seis in d'u ambienti u' pagheddeddu fridu, o dichinò trancuillamenti diaici chentza de de maigas. Ma deu innoi ci nci tengiu una giachitedda chi si 'ollu ammostai e chi podit andai beni. I est custa. Tandus, custa puru funt un'arratza de giachinas, eus a nai, chi megant de si portai medissimu in cust'epoca, funt de moda, e tandus cumenti funt fatas? Bieis ca funt Finatzeddas funt fini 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 finis, moddi moddis de de lana e portant, funt unu modellu chi abarrat unu pagheddeddu svasau, bieis, cun su tzugu sciallau, chentza de butonis e chi 'osatrus bieis si podint portai aici obertas. E custu tipu de giachitedda de aici est pròpiu de custus ùrtimus annus megat de si portai medissimu. E tandus, moi si dd'ammostu cun d'u 'estiri cumenti custu, po si fai s'esèmpiu, e si fatzu biri cumenti podit andai benissimu. Castiai, castiai custa podit podit essi una unu modu de cuncordai custu 'estiri. Bieis poita sa giachinedda est prus o mancu a sa longhesa de su de su 'estiri, abarrat sceti pagu pagu prus crutza, e tandus dda podeis portai cumenti chi siat una specie de capoteddu ligeru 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 ligeru. Custu est unu modu innoi cumenti si podeis cuncordai, podeis abbinai unu 'estiri tipu custu, ma torru a nai, innoi iat a podi andai beni fintzas unu coprispalla, cumenti si nd'apu fatu biri meda bortas, innoi chi nci poneis unu coprispalla nieddu aici totu ci 'exit medissimu. Però custu est unu abbiamentu chi abarrat, insoma, unu pagheddeddu arrefinau. Ma 'ollu sighiri, innoi ci tengiu totu un'atru bellu giassu de arroba de s'ammostai e 'ollu sighiri cun custu 'estiri sempri chi abarrat unu paghededdu eleganteddu e chi si podeis gosai in cust'ierru fridu però in epoca de de festa. Custu est s'estiri po nai chi a mei propriu mi praxit veramenti meda, abarrat prus pagu eleganti de su chi s'apu fatu biri prima, custu fut unu paghededdu scichetosu, insoma, abbastanza, custu abarrat unu paghededdu prus portabilleddu, però est sempri eleganti. Biei custu puru, su modellu giai giai prus o mancu s'assimbillat meda, no portat su sintzu sinnau, s'atru invecias su sintzu fut beni marcau, e bieis in palas s'arroba est totu uguali, E agadenanti portat custu giogu innoi innui nc'at una striscia niedda e una innoi in su sintzu cun custus tres bellus butonis. Custu puru est po cumenti est tallau su 'estiri arregordat unu paghededdu is bestiris anni sessanta e fintzas e anni trenta, poita poi is annus sessanta pigant unu paghededdu de is annus trinta cun is bestiris aici unu paghededdu a vita bassa, bieis. Custu puru est unu 'estireddu semplici semplici però meda bellixeddu, innoi totu su giogu ddu fait s'arroba chi est castiai bianca e nera, portat unu pagheddeddu de disegnu cashmere, i abarrat meda moddi, elasticizada, callentosa i est praxiri a dda portai in pitzus. E innoi puru ita podeus fai, aici etotu, custu Custu bestireddu si dd'ollu ammostare cun cust'atra giachinedda, sa chi portaiaus prima, po si fai biri cumenti custa puru podit podit andai beni, ddi podit cratzai beni. Castiai, castiai u' pagheddeddu, innoi puru po fai s'esempiu, una cosa aici si podit si podit portai. Innoi puru, ita si potzu nai, ormai ddu scieis, unu 'estiri cumenti custu si podit portai aici totu, chi inveci seis friorosas e no si praxint custu tipu de giachixedda, innoi ci poneis una dolce vita niedda o dichinò bianca e seis a postu, aici totu, o dichinò u' coprispalla. Si ddu poneis cun d'una bella pariga de stivallis, chi seis friorosas e chi depeis abarrai in d'unu logu innui no est chi no siat callentau tropu, o dichinò chi 'oleis fai una cosa prus eleganti si ddu poneis cun d'una carapitedda insoma de signorina, eus a nai, cun d'unu decolleté e custu 'estiri andat beni aici totu. Deu si ddu consillu cun is stivallis poita eus a nai abarrat prus a sa moda, Si podit ponni una bella pariga de leggings a suta, custu puru mancai nieddus o biancus o beige, poita custu est una specie de bianco sporco, e abarrais a postu e seis a sa moda, però. còmodas e beni imbussadas. Custu, s'apu a nai, est u' pagheddeddu unu 'estireddu tra cussus chi a mei mi praxint de prus. Ma depeus sighiri poita innoi nci tèngiu un'atru bellu, eccu, pagheddu de arroba e si 'ollu amostai custu chi est unu bestireddu aici, eus a nai, classicu, chi si podit nai, bestireddu nieddu, bestireddu nieddu, castiai cumenti est fatu, custu nci portat una scolladura bella insoma generosa, generosa custa, e portat custu arrogu de pitzus fatu totu a costixeddas piticas e sa maighedda abarrat meda gratziosedda, castiai cumenti est fata, bieis ca sighit sa maglia u' pagheddeddu strinta e poi dopu s'allargat a isbufu po si torrai a serrai. I est una maiga chi abarrat u' paghededdu prus a fundu de su mesu maiga, no arribat fintzas a i brutzus, i est, bieis, elasticizada e meda ma meda gratziosedda. Poi su 'estiri, bieis, abarrat innoi u' paghededdu strintu e poi s'allargat e si torrat a serrai u' paghededdu in basciu ca ci portat torra u' paghededdu de costas chi serrant sa sa lana. Innoi ananti portat custu bellu butonis, bieis, m'acostu aici mancai ddu bieis mellus, innoi nci portat custu butonis, cuatru butoneddus cun duas pensas chi innoi ddu faint prus prus guarniu, eus a nai, abarrat prus guarnideddu. Custu puru est 'estiri meda ma meda bellixeddu e cun custa bella scolladura si podeis ispassiai a si cuncordai de coino totu, cannacas coloradas o dighinò cancu bellu girocollo paghededdu istrintu o cancu foulard colorau. Dighinò torraus a cuddu contu, si nci poneis una bella dolce vita de su colori chi a osatrus prus si praxit, dda donais a is mìgias e seis a postu. Est nieddu e tandus custu ita 'olit nai, si permitit ca innoi nci podeus ponni cali si siat colori si parit e praxit, innoi castiai teneis sceti l'imbarazzo della scelta cumenti si narat e podeis giogai fintzas cun cannacas longas, braccialli puru, braccialli puru poita ca innoi Aici cun custu cunciteddu chi no arribat fintzas a su rutzu portais unu arrogu de peddi scrobetu e mancai podeis giogai fintzas cun cancu cun cancu bellu braccialli. Custu puru certu si ddu podeis ponni cun d'una casachia cumenti custa o mancai, castiai innoi deu nci tengiu custa dolce vita, si podeis fai, po nai, si ddu 'ollu amostai cun su bordeaux, bieis, castiai. Cun su bordeaux, chi est sempri unu colori chi andat meda in s'ierru, su bordeaux ddi 'oleis abbinai su beige i andat benissimu, custu puru, castiai, podeis fai unu tipu de giogu de coloris aici, no, in custu in custu modu. Però custu dipendit sempri de is gustus chi teneis, poita dighinò innoi ci podeis ddu podeis acumpangiai cun coloris meda ma meda prus crarus. Tando custu puru est u' bellu 'estireddu chi deu u' pagheddeddu consillu a totus de tenni unu 'estireddu a tipu custu, castiai cumenti est gratzioseddu. Ma andeus a innantis poita innoi nci tengiu atras duas bellas cosas chi si 'ollu fai biri prima de si saludai, chi est, va bè, Custa dolce vita, chi est una dolce vita normali, cumenti nci nd'at medas, e si dd'ollu amostai cun d'una 'unneddedda chi s'ia giai fatu biri s'atra 'orta e si dda 'ollu torrai a amostai po si fai biri cumenti istat beni. Po chini no at biu s'atra puntada, custa est una 'unneddedda meda ma meda bellixedda, u' pagheddeddu stile college, Castiai a vita bassa e cun totu custus piegoncinus chi portat aici sia a cad'e anantis che a cad'e palas e unu bellu cinturinu. E innoi nc'est meda o una camisedda mancai beige o deghinò una dolce vita e de siguru sigumenti sa 'unnedda abarrat strinta in su sintzu e poi dopu s'allargat u' pagheddu, innoi nci 'essit assolutamenti una cosa crutza. Custa est beni aderenti in sa parti de pitzus. E tandus, castiai, po esempiu, una dolce vita tipu custa, cumenti ci 'exit. Bieis ca s'arroba cumenti est scotzesa est giai totu beige, colori de nuxedda, insoma cussus coloris aici u' pagheddeddu marroncinu, e poi portat u' pagheddeddu de vias coloradas bordeaux. E tandus, custa dolce vita est perfeta, poita bieis cumenti ndi torrat a aciapai custu pagu pagu colori, castiai u' pagheddeddu, m'acostu aici ddu bieis mellus, eccu bieis, e su chi si consillu 'eu Est sempri custu. Candu portais in pitzus u' trastu chi est fatu cun meda medas colloris opuru mancai no siant medissimus tres o cuatru, po fai s'abiamentu deu si consillu sempri de ndi torrai a aciapai su collori chi ddu est prus pagu, poita ca aici diventat prus interessanti cumenti cumenti giogu de colloris. Bieis innoi is fias de bordeaux funt piticas, funt pagus e cun custu invecias ndi dda torrais a aciapai. Poita chi no si praxit a si ponni tropu marroni poita dd'agatais u' pagheddu tristu, podeis alligrai u' trastu cumenti custu cun d'u colori callenti cumenti de custu bordeaux. E poi, torru a nai, castiai innoi u' pagheddeddu su beige de custa casachina cumenti ci 'exit innoi innoi puru, castiai immoi dda pòngiu innoi in pitzus, cumenti 'exit innoi puru e cumenti 'osatrus si dda podeis assolutamenti, castiai, gosai fintzas diaici. Castia u' pagheddeddu cumenti custu atonat. Tandus custu est unu tipu de 'uneddedda cumenti s'apu nau s'atra 'orta stile college e tandus dda podeis abbinai fintzas cun d'una pariga de crapiteddas bascias o dighinò cun una bella pariga de stivalis aici totu Però deu innoi si consillu assolutamenti de si ddus ponni o beige o dighinò marron o colori de cafè o color pelle, insoma color cuoio, innoi is crapitas iant andai beni de custu tipu, no no andat beni chi ci poneis calincuna cosa de nieddu poita veramenti no ci apicigat nudda, no ci at a intrai nudda, is coloris innoi funt totu coloris aici marron, beige e funt meda ma meda delicaus, abarrat meda elegantedda cumenti 'unnedda, est de cussa elegantzia u' pagheddu giovanili e però innoi su nieddu feimì su prexeri de no ci ddu ponni assolutamenti. Abarraus totu cun cussus coloris, chi dd'olleis alligrai, dd'olleis rendi prus callenti podeis fai u' giogu de custu tipu o dighinò innoi ci at a essi medissimu una magliettedda sempri beige o biancaccia, mancai bianco sporco, o chi 'oleis andai de cuntrastu una cosa u' pagheddu birdi a tipu verde bosco, una cosa de custu tipu, ma non nieddu, cussu assolutamenti no. Tandus, piciocus mius, po oi puru deu apu acabau, si salludu a totus, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si arrecumandu sempri de controllai beni a ita ddui teneis aintru de su guardarroba prima de ci scavullai s'arroba e poita ca mancai ddui teneis cancu trastixeddu chi est cuau, chi est in fundu de s'armadiu chi mancai non si poneis de de antiga tempera e chi imbecis u' pagheddeddu aici rinnovau cun cancua bella cannaca o torrau a sistemai cun cancua bella spilla froria o abbinau cun cancun'antru trastu chi immoi megat de si portai e mancai ndi torrais a bogai a pillu cancu cancu trastixeddu chi podit essi torrau a ponni e chi si podit fai callenti si podit spassiai cun is colloris chi portat. Tandus deu si salludu, a si biri a totus, si bieus in sa puntada chi 'enit.